You see this Mommy Rita, eh? E get some kind things, some kind areas wey this woman be wan talk, be wan go. But based on one thing, the woman e dey draw back. My people, it's not a small something o. Una no go understand. Una just dey reason am say, some of una say Mommy Rita is doing too much, is doing too much. You guys can never understand. Una no go fit understand. If una know wetin this matter don cost, the arguments, the problem wey this matter wey una dey look small so for the media space don cost this family. We all just dey come out dey talk wetin, based on wetin we dey hear and wetin we dey see. But apart from that, e still get wetin be say this family dey go through wey nobody dey hear. The ones wey dem do for secret, do for hide, na im many pass the one wey we dey hear for the media space. None of them, none of us dey stay with these people for house o. None of us, none of the online in-laws wey dey type comments dey stay with these people for house. And none of them wear this shoe. The reason why this matter affects Mommy Rita is because Mommy Rita involved in this matter. Ask me why, I go tell you. If you check Mommy Rita Edochie surname, na Edochie. So automatically, everybody wey dey answer Edochie for this family, all of them, this matter, it concerns all of them. I still remember wey Yul Edochie cousin come out, come talk say we are tired, that everybody in the family, they are tired of this, you know, problem, of this Yul Edochie attitude, that the whole family are really tired. If una think say they no dey regret those people wey support their brother, their son, na lie o. Because like this, my people, this matter, e go reach even the extended family. All of them collect woto woto, go reach the extended family. That is why if you see Mommy Rita dey come out today, make una no dey drag her, dey give her woto woto, because e get something wey this woman dey see and wetin she dey hear, because na she dey inside. Mommy Rita na the insider. She dey see wetin dey happen. E get some kind things wey she go hear like this, she go surprise. E get some kind things wey she suppose to talk, but based on Pete and based on her husband, because she and her husband, they still dey. She no wan disrespect her husband and she no wan still disrespect Pete Edochie. But Pete Edochie is not, you know, putting that respect on his own self. I will explain, but that's before then, guys. I wan first of all read wetin Mommy Rita Edochie carry come outside, come talk today on Monday. They say as today just take start, different different things come begin to dey happen. Since over 2 years, almost 2 months now. It's remaining 2 months to be 2 years. Then una think say na play, and they dey play. Of course not. And I don't blame some people, some persons wey dey insult Mommy Rita. They tell her say she's doing too much. Mind your business, mind your business. I don't blame una o, because I wish na una wear the shoe or na one of una family member, na this kind thing happen to, una go understand. So guys, according to wetin Mommy Rita talk, the thing is so touching. It's so, so touching. But what to do? As far as the head of the family refused to do the needful, so we the online in-laws, we can't do anything. So according to her, she wrote, "Good women are priceless. Bad women are evil and full of drama. That is a libel to set your life backwards and possibly taken away from your glory. I take a pity on a man who gives his wife chances of turning his heart against the immediate family that birthed him. Such woman is not worth to be called a wife. And I beat my chest to tell you that a time shall come when she will start playing hard dramas, and the man will have no choice but to dance to them. Only then will he realize that he actually has a family that cares. I hope it does not get too late when that time comes. So be selective with your women. E get why. Guys, you see, this is the beautiful statements that is coming from Mommy Rita. Be very careful and be very selective with your women, with the kind of women, the kind of people, persons you allowed into your personal space. Because some people, they be evil, and some women, they be bad luck. Also, don't forget that. Now, una remember when I come outside, come tell una say, Yul Edochie, Papa Pete Edochie, the mastermind for all this whole plan, that he was so very surprised that the type of the message the family from May, the family of May, sorry, send to him after his request. They come let am know say you can't eat your cake and have it. That they remember everything wey you yourself, that is Pete Edochie, do and say about this whole saga. That it was even what Yul Edochie father said, Pete Edochie, na him even make our actor take, you know, some of the things, some of the vibes, some of the, you know, catchy body wey catch our actor, wey come go land itself for wahala. That is when he came out to say that Solomon inside the Bible married a lot of wives and a lot of concubines. Now, know say after when Pete Edochie talk that thing for social media, Yul Edochie come get full mind. He come dey happy because e papa come outside for public, come defend am, come let people know say yes, no be him be the first person and his father is on his side. I hope you guys have been seeing everything. Una dey see am say e papa dey always dey support Yul Edochie and is always on his side. Even when our actor came out to announce to the whole wide world that right now, he don be minister of God, that God don call am, and whereas na him call God instead of God calling him, he was the one that called God, but he came out to lie that God called him, that he can't escape, you know, that he has to work for God, that the name of the church is a True Salvation Ministry, that people should go to his YouTube channel to watch the videos, you know, that he will be coming on live every Sunday to preach the gospel. Then 2 days after, he came out again. He was so happy, he was so excited that he said, according to him, that his father congratulate him after this. That is what he said. How many of una remember? If una dey follow this matter from the beginning, una go really know say yes, Pete Edochie played a very big role when it has to do with May and Yul Edochie, you know, saga of marriage. Now, the question is this. What do you guys want from May? Because May don talk am reach three times that I can't be cajoled. Why all this begging? Why all these things now? You guys signed for polygamy and you supported your son that he's not the first, you know, man on earth to practice polygamy. Why are you now disturbing the family of May, disturbing May and disturbing our elder brother? For what? You guys are just begging for May to accept your brother and his polygamy. No be say una don do something to take pursue Ekwensu comot for una son life. Nobody said anything about Ekwensu. So una just dey beg make she come accept wetin she know. This marriage of a thing, is it by force? This polygamy, is it by force? Make una dey zukwa nike, make una dey fear God. That is the reason why Mommy Rita Edochie dey always dey come outside o. Because this woman, she know every. She no go fit just come out, come, you know, talk everything based on the respect and based on say she's still legally married to this family. And because of May also, because May no like all those hot things. There are some things wey Mommy Edochie, Mommy Rita go talk, May no go even reach there, go drop comments. Because this woman, she no just dey, she no like wetin dey hot. She no like trouble. Only wetin she just learn, know, na how to mind her business, just to focus on her things. She no dey trespass, and everybody can accord to this. We all saw the way May Edochie is always minding her business on this social media space, and of which a lot of women, they cannot do this. So my people, I go leave am for here. This na be the updates. Make una drop una comments according to wetin una watch. Thank you so much. My name is Ever Best TV, and you are welcome back to my YouTube channel. If you never subscribe, I beg, smash the subscribe button. And if you are my returning subscribers, God bless you. Thank you all so much. You don't take your love, your support for granted. God bless you all. Thanks for watching. Catch you guys later.